Wake up to reality. Celarak na tam na bihisin borok ni na chakjak mane attract khlai norok no like mokol na khuksei na borok ni dressing sense na khet bukhnai na khlok marok comment khai salagi Nirok sai deman sini borok ni buskango si bwrui rok chutti khireui sipa khreuk jagai phunuk maya phanno I am sorry, Babu. hai video ro ongkhe belai ni khreugui phunuk hi nirok sai deman sai maya ni rok bu bono ni nirok comments khai salai di o tongmali ala om thai ro non tongmaya nu khele hali ile je Selan rangsim hamza gone ari jemu selan rangsim bo hamza geta selaroni bak kha maya mamta na bo hamjak ta apna tabung nang phano kisa maya mamtari naila man phar hamjak thangan na orsa thuine phidi rang buronai maya buronai momota buronai thung por hiroi ronai ani no no horsa si thupai di ang no horsa samu horsa bisingo se ang no thung pare roi peni ke nang tei tman nang ba phaidi an no क्या बक रहे हो मादरचोद bo mane sade preso da phano bo thandam gya jesuk emergency pan dawai tini bo thandam gya bo mane saiman kai ke mishti jane mishti ang no no singnai tabo bo tma khung bo horo hnge kyoge salo hongke bukhre enge bo tma khung bo sai khna de obono sai khna mo ke ningle misti sar ne ho angle pura misti ni factory sino no roi pai nei ko ang ani live an ichani baganya ha buini buskara obu cover heke bu musai tang ya buini buskara musai betong ya buchan bruh e yang sla khayang sla mote tong tong di oro jeng hai salia saga gong gong yang sla o borok ba kisa kobor de tong na hai ke kisa ni ro kekr de engjak wan sung nai lele je bun mkhang no nuku experience hai khna nai om tai video rok viral engjak marok no belai tong thokjak te na bo comments phaite marok no belai tong thokjak te na ke ek dino kisa bura ku rok bai comments khai rojak te la ha tabo comments ma mai mele tamangkha bura ku bai ke solia sarai ku bai ke belai wari engjak lai engte na ha o comments khai jak lai te mani sala kaha rok je tak profile logo rojak photo rok ke botai rok ke belai borok khai riok jak bai te busak मगर क्यों iro comments ba na musu te followers ba ajiwa ni musu go ke comments khai jak la ke kise misa haya joton nu gui tong ba joton siwi tong ba haya honjak lai ke ta jole jak di obno si sago te borok tamang te nai kisi sa bele motok jak bai te usi apat na je motok mani santi khaiwa ni hi comments je kono borok khai ni ade bana ke public ko sinu post khai la ba public song ba comments to khai sinai ke akhe jole jak ni ha ang chelarong no kaisa question khanei do ang kubang man ko gono khanauta chelarok buriyong no logi te khanke aram nang jaya phong mane nije ne buri no ta tam ne hengke boro chuak rok ma ningya phong kam ke bungni chakai ma tong ye da te dikse sabela comment khai busukle u mui u mai mai sam nai ba gaba akai mani bangai ne aram nang ya Rabogle kajak dro rogle hanmun hu ta thang masti hasi tak bahai kajak lang ka hanmun thang bai bu nan teng bai bu ke hai bu hiro bo su thara tong ba an wan sok tile erens me su ta kajak masti hasi lab mere balo hi bye Nyong no tini salsa ni moni roma ya khoni bangai ani boho gur sing tong si moni ron musong mani hai pa ang no hoye hi tongmani hoi ma ro sok sinai sai tei ma ro sok sinai tamani homale burhen le hoya do khsei ka pa ni khsei like kun ha na comment akai shok la o comment dole tabung nai ne le busuk jona comment sanai ti busuk jona buku khai peri lai nei tong vibe song no sai man omai comments besau omai buku hai bo peri tema honai bo no ni badi hanai ni video hanai ang sai man ya
Tadi gitu sabar comment kai. Comment kai selai di. Sudah berasa mai do. Komen saya hanya 5 mas. Comment kai ada di kan channel